na for OBO wey dey talk say dem no fit arrest am anywhere in the world, abi dem never arrest am anywhere. You go still jam your own for front. As una dey use money cover up all the evil deeds wey una dey do. Insult Davido. Nothing concern me if you and the Hello guys, hello people. My people, wonder shall never end. Davido have been exposed. My Nigeria people, no be small thing. Dem don expose Davido, say the way Davido take dey give RIP codedly to all these many of his friends wey don dey be RIP since then, and Davido go use money take cover up. This is sad o, but na wetin one of the musician dey let us know say Davido dey brag indoor, dey say dem no go fit arrest him, nobody fit do him anything. And anytime when the matter come online, people dey there to support am, back am up, and nothing go really happen. But people no know wetin Davido dey do indoor. So last two, last 3 years, last year as well, if una go remember, many of Davido friends just dey kpai kpai, and e come get one that, I no know wetin be that one. No, this one wey dey talk now dey here. Another one wey e be RIP the day wey that one do 40 years birthday. That guy celebrate 40 years birthday. For that 40 years birthday, na him take bear RIP. And when he bear RIP, they abandon am for inside motor. And some minutes before, they were all together because na Davido, 30 BG, they were all together drinking and partying, you know. But later, they come show am for his back of seat. The guy don already RIP. So this Davido friend dey let us know say na Davido tell am say make he drink 40 cup of one drink like that. This music, I know the guy talk, but I no know why he put music for background. I don't know if he go give me copyright. So the guy say Davido come order that boy to drink 40 shots, 40. As far as say na the boy 40 years birthday, say na the challenge wey Davido give am. So Davido don already put something, dem don already put something inside. Okay, say na so Davido take dey use all these him friends, including he come still use him pikin the other day. My people, no be me talk am o. So say he must use, year no dey finish without e no happen a way or a way. So say na so the boy take finish all the drink o. As the boy finish the drink finish, before you know, Davido don comot for the scene. You no even be like say Davido even dey there before at all. So everybody stop. Dem no post the video wey Davido and Nate dey together before he drink that drink, blah blah blah. He say Davido come use money cover up, the case come kpai like that, natural kpai. So till now, say nothing have been done, and so many of them. E get one again wey no still sick. Davido paddy paddy wey Davido adopt his son, so dey sponsor his son. I no even know wetin they call the boy again. I go still show am. Na him dey friend Tiwa before he kpai. That one no sick as well. That one just still go like that. So make I play this guy video. I'm scared because copyright dey inside this video, but make I just play the starting for una. Na for OBO wey dey talk say dem no fit arrest am anywhere in the world, abi dem never arrest am anywhere. You go still jam your own for front. As una dey use money cover up all the evil deeds wey una dey do, wey people dey support you on top, you go jam am still. See am, I just play that part like that, and make I play the music wey this guy put for background. This guy talk many things, but I no fit play am because music dey. So make I play Zazu. Zazu come now, come dey talk to this guy, say why e be say you dey insult Davido, you put music wey me and you gather, wey you for feature me, why you put am for background? You think say the music na we, we no sing am for Davido. So now make we listen to Zazu as Zazu come defend himself. Anyways, watch video. Hello, ladies and gentlemen. E no go spoil for you, my people. Abeg, e get some video wey I dey see online wey one Dami Queen go dey insult Davido. Nothing concern me if you and Davido dey fight. Why be say anytime when you insult Davido, go dey play music wey me and you do under? Did we say we sing the song to insult Davido? Davido is one my helper, is my helper, and he go still help me. Tó fẹ́ dájà lẹ́ni. Tó bá ń jà pẹ̀lú Davido, ìyẹn ọ̀tọ̀. You come for functioning, did you pay me? You did not pay me o. The time I ask you, you say pé owó blow, pé owó blow, tí gbowó kan, pé wọ́n collect for Davido money until Davido pay you before he pay me. Ah, so ọ̀rọ̀ mi ò gbádùn. I pack my boys come, no be koro pe room e dey for Lekki, no be one room, wey no be one room. If you say you no get money na to no be table water, if you give us food, wey we no be me bring producer. Eh? Make you follow my boys wey I sign, say you no dey follow people. Say your own superstar no dey follow people for Instagram. How your helper go take follow you? Now you dey fight your helper. Must you dey talk blah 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 blah? Una go dey with people, before you know, ẹ máa jà, ẹ máa lọ sọ wotowoto. Must you do wotowoto? Your guy dey make am. Why can't you make it? Make it yourself, okay? Má fọ guy, má fọ ọ̀rẹ́ ẹ mókè. Come, don't use me, don't cause problem with you, me and, ah, why you go dey use song wey me and you do dey insult Davido? Dey lábẹ́lẹ̀, òun play orin yẹn lábẹ́lẹ̀, you wan gain my fans, you dey whine. Make my fans go dey fight Davido. Dey, oh, tẹ́ bá ń jà, ọ̀tọ̀ọ̀tọ̀ lọ̀rọ̀. Me and Davido no fight, you dey hear? So, Dami Green, owó blow no give me. You drop song for Apple Music too. You no gree share all the Gmail, I no see anything. Owó mi. So this one na Portable when e dey tell this guy now say, I tell una say the guy put music for background, so na im make me no fit play everything wey this guy talk. Okay, this guy talk a lot. Na Davido person, but now dem no dey again, and Davido also owe am a lot of money. So this guy dey make us dey understand one thing, say no be wetin we dey see online. Davido na very pure different person outside camera, outside this social media lifestyle. So, but we no know am. Na I just put the pictures there. Una see the pictures of the people wey be Davido people, wey just dey, all these people wey you see here, till tomorrow, they never see wetin kpai them. That is the most funniest part of it and kind of weird, like kind of strange, right? So we never see, they never still bring us say, na this thing kpai this one o, na this one kpai that one o. The other one, so when he say this guy na him dey open up now say the day, because the guy be RIP the day when he do birthday, 40 years birthday. Na that day, na the guy be RIP. So now we no know wetin give this guy RIP till now. But this him friend dey tell us say now say Davido na him order the guy to drink 40 shots. They come arrange am for ground, 40. This guy go dey take one after the other, one after the other, and he say they put something inside. Say the guy finish am finish, na so the guy take kpai. Davido move instantly. Before you go know, na another narrative that they give us online. Davido don use money cover everywhere. So this guy dey talk am now say, until you talk the truth of how you take dey kpai kpai these people around you, and until you talk the truth of mostly this particular guy so when he kpai for 40 years birthday, na you just do that one kro kro, everybody see am, but you cover all of them up. Nobody go fit come online come talk to you. People go beat them, people go drag them. So you know, that's why this, I don't know, for me, I don't know if na Davido dey kpai them o. If na Davido dey kpai them, him own pikin sef kpai follow too na. Ah, him own still kpai that day. And all after, I don't know wetin they call this guy. The name is not just coming, but anyways, you know that guy dey for there now when Davido come adopt his son. For me, the music industry, according to Mohbad, is very dark and blurry. I don't know how to take talk am. E get the way e take dey. Na God just dey help. You see Mohbad now, Mohbad kpai. They carry that one comot for road. Anyone wey dem know say talent full body, him sef na talent. If you no get people to protect you and make dem dey there for you, na see wetin Kiss Daniel talk. Hand for don miss Kiss Daniel tey tey. But Kiss Daniel say this him woman so and this him brother wey dey follow up and down, he say na two of them na him help him. Na two of them stand by him. Na him make am anything these two people want, they go get. If you no get your blood, your blood when e go stand with you, you go just kpai like Mohbad, kpai like all this one so e follow Davido dey so. Cameraman of Davido kpinkin, the other one kpaka, the other one kpaka, dididi kpaka, even Davido pikin sef kpaka, all of them kpa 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 kpa. But me, I just think am say, you know, such is life, you know, life, things happen. I just think say maybe na one or two sickness dey kpai them like that, you know. So, but now somebody wey know dem come come outside to let us know say no be so, na Davido actually dey put hand inside o, when wetin dey happen to them dey happen to them. So the thing come kind of shock me na, dey surprise me. So wetin una think? I say make I bring am here for una, my people, make una see. Make una be careful. Nollywood industry and the music industry in Nigeria is darker than what you think. Mohbad have said it. Plenty enemy, they are everywhere. So bye, guys.